Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 23 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ leh, tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ ha lehˬ k'oˆ ve chi awˬ, chiˇ mvuh, luˇ k'oˆ ve oˆ, yaˇ k'oˆ ve chi awˬ Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha, Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ Haˍleˍluˇyaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ mawꞈ k'aw ceh Haˍleˍluˇyaˇ awˬ hkawˇ tawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve taˇ heꞈ tawˆ la tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ piˇ g'a ve ceˇ. Oˇ hk'e te chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw k'o, Haˍleˍluˇyaˇ, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ lehˬ, chiˇ mvuh ve chaw chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve chaw chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ k'oˆ ve chaw chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ. Chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo, nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, po htoˇ yaꞈ nyi nawˬ liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve na sha jaˇ k'oˆ ma, a lo, nawˬ kanˉ te ve nawˬ ve laꞈ meuˇ chi kehˬ jaˇ k'oˆ ma, daꞈ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ k'o chi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve. Chi pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, a lo, nawˬ te laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ k'o, yawˇ te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, Oˇ, nawˬ meh tawˇ yaw puiˉ jaˇ le, tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ, a lo, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o na sha jaˇ k'oˆ ma, a nyi ma hk'aw g'a gaˬ jaˇ. Chi hk'e k'oˆ a piˇ a ve chaw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ htawˍ saˍ kehˍ ciˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ ve, a lo, saˍ kehˍ g'a gu, nawˬ saˍ kehˍ gu laˇ k'o, ciˇ sha jaˇ k'oˆ ma, caꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ tawˆ k'oˆ ma, k'awꞈ hpfuhˆ nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ma k'o, yawˇ saˍ kehˍ gu puiˉ ve htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw te taˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ k'o, G'uiˬsha te-a ve kanˉ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Haˍleˍluˇyaˇ te k'oˆ gaˇ naˇ, Haˍleˍluˇyaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ a k'o chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ-oˬ dawˇ ve, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ-oˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ le? G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'oˆ tawˆ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha te hpanˍ ve, po hpeˇ po laˬ kaˬ lo mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ taˍ leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ po hpeˇ po laˬ kaˬ lo teh taˍ ve, a shu te ve le chi ve, G'uiˬsha te po htoˇ ve anˇ jaˇ, anˇ jaˇ k'oˆ ve naˇ. Chi hk'e te g'a ve chi anˇ jaˇ k'oˆ a k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh, chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ piˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ piˇ-a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ hpehꞈ ve, 2 Raˍzaˍvaˍ ka naˉ 20 ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'a mvuh hkawˇ k'a k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a te chiˇ mvuh le. G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha chi yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Bon yehˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ hk'aw bon lawˬ htaˇ k'a ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ a leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo Yawˇshaˍhpaˆ chi shiˍ k'ai leh chiˇ mvuh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma te le. Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'awˬ hpu bawˆ pehˬ daꞈ peuˬ ve, canˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ a taˇ-oˬ. Yawˇ hui gaˬ-e htaˇ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui hpfuhˆ bawˆ pehˬ daꞈ peuˬ sheˍ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mawˇ htaꞈ ca g'awˆ ve ceh kaꞈ shehˆ nyi maw ve yoˬ tehꞈ, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a. Hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh le. G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ lehˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve pa taw yawˇ ve awˬ bon htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, chi pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ k'aw yaw tawˆ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpuiˇ tehꞈ dawˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ tcuhˉ ve law le. Daˍviˆ ehˉ kaˍ ve juˇ fuiˍ taˍ, Daˍviˆ ehˉ kaˍ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ naˍ k'aˍ pui htaꞈ heuˆ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve. Awˬ lawn k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ yawˇ hk'aw yawˇ hpuiˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve law. Daˍviˆ awˬ hk'aw leh ngaˬ awˬ hk'aw leh nawˬ hkui chehˇ ve, nawˬ kuˬ hkehˬ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh cuˇ leh nawˬ geh laˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, oˇ htaˇ Yawˇbaˆ tu leh nawˉ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ chiˇ baˬ leh miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ Jeˍsuˆ k'ai peuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ suh k'ai peuˬ ve, mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw ca teˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yonˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ chiˇ mvuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ha kuiˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh k'awꞈ ponˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ sho k'ai ve yoˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve awˬ bon yawˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a mawˇ jeˬ g'a shonˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ k'ai ve, G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a le. Nawˬ sho k'ai ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 17 maˬ, 2 maˬ 9 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇnaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ yaw ve yoˬ le. Yoˇnaˆ chi, Yoˇnaˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te yaw ve le. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo, Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ tuˉ tanˇ leh, ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e te tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ-a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˇ lonˉ htaꞈ pehˬ shaˉ lo k'ai leh Yoˇnaˆ htaꞈ ca aꞈ baˬ tcuh ve, ca hpeꞈ baˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw Yoˇnaˆ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw g'a ponˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hk'aw lo gaˬ htaˇ, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ hk'a, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh Haˍbaˍkuˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Haˍbaˍkuˆ liꞈ 3:16, 19 awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ hkuiˍ ve ngaˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve haiˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, Shaˍlonˍ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ nawˆ shiˍ maˇ nawˆ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ nuˇ teˇ hpaˍ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, teˇ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma to le. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ k'awꞈ la, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a. Ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 20, 28 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Piˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon maˍ ve, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ neˇ tawˆ-e ve, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh te mawˇ caˇ chehˇ ve maˇ g'a caˇ-o pa taw yawˇ hui nehˬ htaꞈ hk'aiˉ ve, chi pa taw yawˇ hui nehˬ htaꞈ hpeh tiˍ ve jawꞈ hpehˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh awˬ kawˍ htawˆ leh htawnˍ k'aw ji lo keu taˍ ve hk'a leh shaw taˍ tcuh ve, shehˍ k'aw keu htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha miˬ hiˆ piˇ lawˬ leh, yawˇ hui htaꞈ htawnˍ hk'aw lo ponˬ piˇ ve teˇ maˇ heˆ, htawnˍ hoˉ ve yehˬ k'a htaꞈ, htawnˍ hoˉ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, tuꞈ hkanˍ leh naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Maˇ hk'aˇ le, hk'aˇ hkawˇ maˇ tawˆ la, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ geh chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la ve le. Teˇ g'aˇ awˬ Saˍhpehˇnoˍ k'a leh, teˇ g'aˇ awˬ htehˇ naˍ k'a leh, G'uiˬsha awˬ beˇ dawˆ leh hkui sheh miˬ chaˇ awˬ noꞈ dawˆ ve hk'e le awˬ yanˇ dawˆ-a ve pa taw miˬ hiˆ-a laˇ ve yoˬ tehꞈ, baˆ law g'uiˬ law k'aoˍ ve leh bon maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ naˉ, G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a ve pa taw, miˬ hiˆ-a laˇ leh htawnˍ yehˬ miˉ paˆ hpoˆ peu-eˬ ve, paˆ hpoˆ-e ve anˇ tuˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ taˇ hk'aˇ, chiˇ mvuh ve ceh tiˉ te, chiˇ mvuh-a k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 41 leh 44 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Laˍzaˍruˆ suh taˍ kuiˬ tuˍ hpfuh g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve ceh tiˉ meh mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi leh G'uiˬsha g'aꞈ chiˇ mvuh ve, Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve ngaˬ lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍzaˍruˆ tawˆ la-oˆ k'oˆ piˇ-a leh, tuˍ hpfuh hk'aw lo suh leh tuˍ taˍ ve Laˍzaˍruˆ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'aoˍ-a ve, oˇ ve chaw chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te puiˉ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ a shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-a ve chaw G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Haˍleˍluˆyaˍ, Haˍleˍluˆyaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw ve tawˇ hkawˇ chi chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ sheˍ. Haˍleˍluˆyaˍ k'oˆ chi G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawꞈ k'aw yaw tawˆ leh awˬ hkawˇ tawˆ leh chiˇ mvuh piˇ-a ve chi awˬ, chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve hk'e le. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ lo awˬ yeˇ nawꞈ piˇ-a veuˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˬ la taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma poˬ hpe poˬ laˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, poˬ hpe poˬ laˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi-a k'o, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi kaꞈ poˬ hpe poˬ laˬ kaˬ lo ceh k'awꞈ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca g'aꞈ hpfuhˆ maˇ g'a, ca hpfuhˆ maˇ mawˬ, ca shiˍ maˇ g'a. Haw ve gawˬ ve chiˆ ve htaꞈ tanˬ leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ chehˇ a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ tiˉ te taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a peu-eˬ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, ceˇ paˍ caˍ ma maˇ k'oˆ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ngaˬ hui ve tehꞈ tehꞈ dawˇ chehˇ taˍ ve miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh lo laˬ taˍ leh, ngaˬ hui ve teꞈ ve nyi ma co ha kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ law. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ha k'aˉ puiˉ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, to kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ leh g'a zaꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, dawˇ teuꞈ leh g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ taˍ leh G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw ngaˉ leh chiˇ mvuh chehˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve, g'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, dawˇ lawˬ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a taˍ kuiˬ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve, g'a juˆ chehˇ ve, g'a yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw tu gaˬ la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, co ha htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ awˬ ti yawˇ, a shu yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ taˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh co co uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Hk'a meuˇ kawˆ k'aˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Hk'a meuˇ kawˆ k'aˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawꞈ hk'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Hk'a meuˇ kawˆ k'aˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ peu chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yeˬ ceh ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ miˬ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ.